মই এতিয়া আপোনাক দিছোঁ গামোচা বিচাৰি বিচাৰি আইৰাণ, মোৰ দাদাক দিব লাগে, ভাল গামোচা লাগে বোলো। কিন্তু এনা কটা গামোচা কয় বোলে। ইমান ধুনীয়া নহয়। থাকক আৰু সুস্থ থাকক। আশীৰ্বাদ কৰিব। Oh, kardom. Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan sitame. Pini nelitum Karbi Anglong Live pensi ningduk birta than pachini pon nelitum. Patumi arni angsam ilitum kachinghon ihut si Den Arong ahavar pen Den Arong abojar founder lo alanglitum ke. Pen rat asai klembangphu lo Karlitang Sadon, Karlitang Honiram Pator, alangli aserjang, Karlitang Sodona Pator. Sodona Pator baideo abang alangli ladak Howraghat ICDS along klem abangpi lapen labangso arat, labangso office along klem ahut sitame alangli penang an kechepaduk abangpi lo. Society aphan lapen dak Den Arong jutang jubat nim rokom along sitame alangli penang an kechepaduk abangpi. Pen ladak Bihu homaj pen chenglok, Namghor homaj pen chenglok. Pen ilitum festival along sitame alangli nangchepadukdunpik, alangli akesar ason thotlo, alangli sitame kengkam nangchejordun. Alangli non helang CDPO mate Child Development Project Officer alangli nangmanlo. Pen penang an alangli rat asai sitame klem chepaduk abangpi. Sitame patumi alangli akeng charsam dam pu washroom along kedam amatsi menmen kachingkoi amatsi tongsekot alangliphan hospital ponlo, Nagaon Medical College along an sitame kopai kelanglo, alangli pran sitame dam nangjuilo. Lasi labangso abirta ripdunlongsi DC pen chenglok pen ICDS along klem abangpi atum do-an sitame alangliphan mekkri meklang pen chepadi ponlo. Si nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangli lapuson kedamjui abangke ilitum society aphan ke nahok jasemet Den Arong ahavar aphan ke. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan, alangli keklem tekang amo do-an aphan sitame ning chingduk ponlo pen alangliphan sitame nelitum Karbi Anglong Live pen sitame condolence pajir pon-iklo.